Hola a todos, hoy os traigo el Keychron V1 Max, que es la actualización de un teclado mecánico muy popular, el V1, que cuando salió al mercado se convirtió en una de las principales recomendaciones de teclado mecánico custom de bajo precio. Como principal novedad de esta nueva versión es que ahora es totalmente inalámbrico, pero vamos a ver si esta novedad y el resto de las que trae son suficientes para que siga siendo una referencia dentro de los teclados mecánicos custom de gama de entrada. Keychron es una marca que cuida mucho el empaquetado y los accesorios. Al abrir la caja nos vamos a encontrar una guía rápida, un cable USB-C forrado en nylon y nos dan hasta las herramientas necesarias para abrir y modificar el teclado, con unos tornillos de repuesto. Luego tenemos un adaptador que nos sirve como alargador del receptor USB, la típica pinza de switches y teclas, y por último unas teclas adicionales, entre ellas un Enter y un Escape por si no te gusta cómo viene por defecto en rojo, y las teclas necesarias para poder configurarlo en modo Windows. El V1 Max es de formato 75%, pero existen versiones de casi todos los tamaños de este mismo teclado. La carcasa está construida en plástico, pero da una sensación de muy buena calidad, con un tacto muy suave y unos bordes muy bien acabados. Pesa 809 gramos, que no es mucho para un teclado de este tamaño, y tiene unas medidas de 32 centímetros de largo y 14,8 centímetros de ancho. Su altura es de 2,94 centímetros y tiene unas patillas para elevarlo un poco más en dos niveles diferentes. El knob o la rueda de volumen es de plástico también, pero es de muy buena calidad, tanta que incluso tuve que comprobarlo un par de veces para asegurarme que no era de metal. En cuanto a los modos de conexión, se puede conectar por cable, recibidor USB de 2,4 GHz y Bluetooth 5.1, que nos permite conectar hasta 3 dispositivos diferentes. Tiene dos receptores USB, uno de tipo A y el otro de tipo C, y ambos tienen un polling rate de 1000 Hz. Las keycaps son de PBT en su versión ANSI y ABS para su versión ISO en español. Tienen un perfil OSA, que son de una altura similar a las OEM, pero con una pequeña curvatura. Respecto a los switches, este modelo en particular viene equipado con los Gaterion Jupiter Red, que son lineales. Sin embargo, también tienes la opción de elegirlo con táctiles, como los Gaterion Jupiter marrones o los Jupiter Banana. Como viene siendo habitual en estos teclados, los switches vienen lubricados de fábrica y no están soldados a la placa, lo que facilita mucho el cambiarlos. Los estabilizadores son de la propia Keychron, van atornillados a la placa y al igual que los switches están lubricados de fábrica. Funcionan bastante bien y son muy estables. Las luces RGB son de orientación sur, no son las más luminosas que he visto, pero al menos son vistosas incluso con teclas PBT. Si lo utilizamos con las luces encendidas al brillo mínimo, la batería, que es de 4000 mAh, nos da para unas 100 horas de uso, y con los LEDs apagados puede darnos hasta 250 horas. La carga completa se realiza en unas 5 horas. En esta nueva versión del V1 han añadido el Gasket Mount o diseño de junta, que lo hace un poco más silencioso y le da una buena flexibilidad. Os dejo con la prueba de sonido para que comprobéis si se nota. Para abrir el teclado es bastante sencillo, basta con quitar los 8 tornillos de la parte trasera y tener un poco de cuidado al quitar los cables que conectan con la batería y con la placa. Podemos ver como en esta versión han preferido utilizar una capa de espuma en lugar de silicona. Es un cambio que personalmente dudo que sea para mejor. En mi opinión, en este teclado en particular, la capa de silicona le daba más peso y volumen, haciendo que el sonido fuera menos hueco. Entre la placa de policarbonato y la placa base, también podemos ver varias capas de espuma para absorber el sonido. Cosas que me han gustado de este teclado. Lo primero, sus acabados, que aunque no sean los de un teclado premium, ya que la carcasa es de plástico, sí que da una sensación de calidad que no tienen otros teclados mecánicos del mismo precio. Y luego tenemos el software de Keychron, que no es necesario instalarlo y eso siempre se agradece,
ya que es una aplicación web y nos permite realizar muchas cosas como personalizar la iluminación o crear macros. Otra de las ventajas de este teclado es que es muy fácil de desmontar y modificar. De hecho, que te entreguen las herramientas necesarias para hacerlo ya dice mucho. También hay que mencionar lo de sus dos recibidores USB de 2,4 GHz. Creo que no hay ninguna otra marca que ofrezca esto, y me parece realmente útil. Por ejemplo, puedes tener uno conectado al portátil y el otro al PC. La única pena es que no te deja rotar entre las conexiones como si pasa con el Bluetooth, y solo se va a conectar al primero que le dé la señal. Y ahora vamos a hablar de las cosas que no me han gustado de este teclado. Lo primero, el perfil de sus teclas. Cuesta un poco acostumbrarse, ya que aunque son un poco más ergonómicas, la superficie de contacto es bastante más pequeña. Me resulta mucho más cómodo otros perfiles más clásicos como el OEM o el Cherry. Además, tampoco entiendo por qué la versión en ISO incluye teclas en ABS y no en PBT. Y luego está el tema del sonido, que en general me encanta. Pero la barra espaciadora, sobre todo si usas el teclado en ambientes más bien silenciosos, suena horrible. No sé el motivo, quizás por su altura y por el espacio vacío que hay debajo, pero tiene un sonido muy hueco y hace muchísimo ruido. Lo he intentado solucionar poniéndole una espuma dentro para que no suene tanto y mejora algo, pero claro, eso afecta al peso de la tecla y le da una sensación rara al usarla. Por supuesto, esta es mi opinión personal y no he visto a nadie más quejarse por el ruido de la barra, pero tampoco creo que sea un defecto solo de mi unidad, ya que me pasaba lo mismo con el V1. En definitiva, el Keychron V1 Max es un teclado con muy buena calidad y muy buenos acabados, seguramente uno de los mejores en este precio, pero que según tus preferencias puede tener algún pequeño detalle, como por ejemplo el perfil de sus teclas, que acaben por hacer que no te termine de gustar este teclado. Por eso, si tienes la idea de comprarlo, te recomendaría hacerlo en Amazon o cualquier otra tienda que tenga una política de devolución menos estricta, para así poder probarlo antes. Y bueno, hasta aquí esta review del Keychron V1 Max. Muchísimas gracias como siempre por haber visto este vídeo y nos vemos en el siguiente. Adiós.